Нравоглонги хегисакая информационной бирики, а гасангарча стага тахартун коре от студия Гаевгений Тойтолам билебин магнекл гастык сурин сурунтан. Госдума депутаттары тахыттан летухунан сокон барылын үйүс агылынылар. Пандемия кемигере бий юрак тэхнитер ерту кырагаттардагы бутухунан бүгүнгү бериге. Аммага желлик сылжары таксанын агыйтарга туханына гуля ытылар. Юхевлюанынан ахар бүлүү федеральнын солга бүлүү рискө бүгүнгеттен 4 тоннага дейин уюктак техника сылжары көңүлленди. Жукускайга бриллианты Якутиядан атта кар онна музыкан хоктарын күрега бүгүн үхүс күнүн салганар. Тахыттан үлө тухунан сокон барылын сударствуна дума үхүс агыгылына документуна үс көрүнгө йыллар. Ол курдук үлө сөбүлеңере бий догу бар уурсан үлөхет мелди тахыттын үлөлен сөп. Эбетер кандык эмек саллах түгөн үскетегине кинини тахыттын үлө йилге көхөрүктөрө. Аны сүйүнөн ки күнү болжон сорок кемге терилтега келен ардыгар жетиттен бээхнехит толорун сөп. Ол гынан баран кини камнаха намты суктак неделега ногурускада чордон час болуктак. Аны туран үлөхети можуян туран тахыттын үлө йилге көхөйе суктактар. Арайык саллах быхымайгы боллагана олоктоқ булаз быхар ытынан үлэхети оннук немага быхак көхөрүктөрүн сөп болуа. Дойдуга тахыттын үлө тухунан сокон ылылына олэрэри салгы эбийлер кийректерин сөп. Дагытан эттеккай республикага билигин отут тыгынча кихи тастан үлэйир. Тастан үлэйага көхөр үлэхет камнахын кәмэй атчаабад. Беге республика бұд тұрсудын түмігер район коэффициентара онна ухуқтығы сірге үлэйлері хиннат бафкалар. Онларынан қалалылар, төленілілер. Соконга тастан үлэйлер үлэхет командировкаға ғытылар түгенігер Арускота төленірін тұхынан бекергетілінне. Тастан үлэйлер үлэхет үлэган адылақ бәйтін тұс технической тәрлілерін тұханар бараптақ. Кенеси бәске қолыбыра интернет сетемегер Арускотын толую кәмейе, онна бередеге трудовой договорға, коллективный договорға, әбетер тәрлілте локальный акталарға бағарылан керектеқ. Бүгүнкү күн тургунан республикага 217 киши коронавируста ата мантан бахыйер өтө кин коракка 116 онтон улустарылар бебеп боллакка битехек суккага чурап чыга онда меңге хаңыласка билий бар эдин теңе аспыт күнгө түөт кихер үттүбекке сорма холланна билетенетекка билиңи тургунан үгүс улустарга бары дорубия карстылын телетелере үлөлөнерелер республикага 14 лаборатория күүнөн 4 тыгынча 225 тесоң холланна түмүгүн 2 сукка хигер билдерер боланнар үңсүү кирере агыяты деген брифинг кемигер ихтиндерлер. Онун серге саңга жылдар бараханниктара чуга хабыттарына нахсыны ибите хегер магынарга элбек ки хитогу урухутун үескепет тухуттан чуга жонгутугар серге гатигер белектери эрдеттенларга сухал штаб сүбелир. Усалдан улухугар коронавирус табу жон ахсана улаханныка чабат аспыт неделяга недетен көрдөрүүнөн эбий сүрбөтүөт ки хылжыпта билдер салгы улустагы уста билакпит кепсир. Усалдан улухугар коронавирусной инфекциядан ылчы улаханны качаабат онооха бастыгы күөңе сылжыр эвакуациялы ковид бригадетин үлөтө күннөтө көөстүү өргүер. Ол курдук 2 бригададан 6 кихи үлөлир. Ылжыбыт нэхлээнеттен ылбыт аналыстарын бенедиэне каксын 4-6 стуканы маяга 10-6 кускайга ыталлар. Ырыхаттар быт диэн анализ коракка баран оңохуллар. Ол түмүгө коют билдер болан онно ырыхаттары көрсөбүт. Атак атын өттүнөн барытынан качылдан олорубут. Пандемия береметигер уапсая 10 бригада үлөлөтө 33 киши бее беени харыстыгы кыйын общественный местага маскагатын печаркагатын кете сылжын дорубай болун. Антын инфекционный салага билинги тургунан уапсая 12 киши эмтенини ахар. Быхиттен 2 ыракан сетте орто 3 ишубай туруктаак жансыдаллар. Сухал ыстаа быхарытынан үйрак культура олак жаха коммунальная кайсыла полиция аты эрген урбан эгитин үрхеттер аксыни маңайгы күнүгер диэри тубу утары быхыны ылаларгар мектелэдилер. Үгүс киши тогоорухар почта Сбербанк курдуктерентелер санитарно эпидемиологический эрдебелик күүрдөлөргер ыйдылар. Усалдан улугар бу аспыт недерага уапсая үрбөтөт бу саңа коронавирусная инфекция бигергетилинде кендики недерге кулатыкка кыралан спат бар а так болсая билген 215 киши самоизоляция алыр анан тобу үле бары республиканский оперштабы кытта кини жаалларынан онна бигергетилинен тоок бар мээрелер бар тутугунан үлө камнас бара турат оскуалар бары тон осой бу мээре туттан үлөлий тураллар
тух пару мероприятий лохан тренер бабулан тураллар. Сахар Республикадан дороби хрыстабыл министерств бетнуанна булгучылар медицинская страховка лахан фондатын кемелерден бейл улустағы кейн балыға улетегер төхи болар үгіс аппаратуралар келен тураллар. Сатурдағы тәлі саңа ивыл аппарат келен балыға провизорна салатын интенсивна терапиятын палататыгар тұрурлары бланынар. Ольга Шепелева, Петр Арганов, Сахателю Дените, Усалдан. Күн бүгін үйрәқтәхін культура онна спорт салаларын Холбан Республикаға сүйіз ағуынағы сәбей үйрәқтәхін тәрілтеті оғаймағы сайынарар манна хетті 15 түгінчаттан тақса оға жарықтынар. Маны қайтенде 16 күн үттені дәға тұхайыр оға тәрілтелерін аңнары тәлетчер ылында әйбей үйрәқтәхіне біліңе ұстық кәмге тәрі етуынан келер сюжетка. Чабурхахтан чоргуяр крашаннар чоболар кепсенре ипсенре делегей. Норвот усран аймнета оннук тылы өгү сытылыр. Оголор салгыны түестерин муңунан эгриен чеген да болалар. Тататағы Сулысчан уяңа кинлери Парасковия Петрова утумнахтык уяр. Олонхону не хайбит, үретебит, куланды олонху хайылдар, бигилдянда билету персонаждар толоролларин. Яғылар гэнни үретебит. Оғаймақ жоғырын ескіғын чағылытар сұрықтақ білген сақасырегер сүйіз ауан ағыз әбей үйрақтайын тәрілтеті бар. Итінтен идағы тұхайыр кейіндер бұй 16 күніттен үлелерін сөксүтен оғылыр класқа салаға жарықтан алдар. Тұрғануттан оғылар құлға қарақ ішті болан нарын ейіге ұйдараллар. Бұ домырағы оңнен үрем атыбын тағарар кыз Надя Иванова. Үйе білудегі искусство осколатығыр түрді сылын үйерінер. Класқа жарықтанарын олыс ақтан сирейден қарақтығын сырдағы. Амбыстар үйерінер бір ұстан ноталар қиырды. Онтан доқтар бағын өтсірді. Білген шоғы әтшіп бол бұты, ноталарын әме білен көрін әбілі бін. Керей кетігер сердер күхаға бұны делеттен оғылар мұстан кемілдір, туайыр, үнкүйінір, қолыстаға жүйер. Осколаға санитарнай әбдебіл кітанақтық тұтығылар, қолбоғын сүйбе бес оғы сылжар. Индивидуалный дыр, основном бияқы музыкалный дыргі, балыр инструменттарғы мана бейділен оғы кәлін өрінер, онына мелкі группа ойдар. Бұтығыр хореография, фольклор, оны художественное деленеларға класқа бесте онын өреті әделер. Таланы қыратыттан чөшерге үйерақ культура уанна спорт салалара қолан үлелілер. Күн бүгін уантан тақса күға уанна спорт салата аны ағас болан түгінші ағыс үстен тақса оға келер. Онтын уан бір түгіншіні қайбат өрін әтші, бір күн класқа жоғырын сайынарар, нүңі күн жетігер оны чен етер. Уаннағы 6-10 түгінші оға педагогтар күрігі құяр сетімінен ұйталдар. Әбі өріқтәхін тәрілтелерін сүрін сыйла соруға оға таланын, оны жоғырын сайынары. Ол күрдің бастатан тұран оғы әбей өрәқтәхәнен тәрілтелерін үлелетер бітігер, сүрін сұрық бұд оғы күттала суық әйгетін тәрияхін. Білген өрәқ министерства тігер түріпіттерден үгіз ұйты кейлер. Олген суал телефон линиятын қолбоған сейілі бұғаран кепсен берелдер. Онтын ұйатшылар оғыну арас қайысқанан жарықтарын тоқтап баттыр. Екатерина Мосова, Парасковия Татаринова, Василена Федотова, Татта Юэбілі Чекускай. Қатас Павласқай тұхайытынан мұғынан сырыны лоқтурға солың оратшылар мұғы қалыңатар, күджімағы растыр үлені тоқтала соқы ұйталар. Ердебіл бұғытынан масыныңлар асы ғылларын күрдік екі балғаның ұруқтақтар, етеніне бір әргие барар сол бар болықтақ. Балғынеры местетегер тиен бігі корреспондент Иван Яковлев білісті. Бұйыл қалан сылас болан мұз сұрық сүрінен сүрбе 5 сантиметр әрі. Маныға үсті онна ұйықтағы масыналарға дері солу көңілдір тұғыттан мұз қалыңа атшабыта 35 сантиметр болуқтағы. Олихин сәтені саңатыттан Қатас Павловскай қайсықанан Мехдорстрой тәрілтелі әттірі мұғы қалыңатар үлелерін сағала бұттыра. Сылас күн жыл тұран қағыңдағырды ұғын ұсталақ мұғы қалыңаттылар. Арыт техника тұнныттан мұғы құран қарғығы өскетен күн бүгін үлес әтті оң бұрығына түміктенне. Беге, например, о, нюс сантиметрдан білін рашывай дамыт, қаскеді дейді где-то чүлбе әтті отын бір. Оны именно барта, көбіс күн өтік, оны барта бірдік тұңа албат, барта қандары о, чүлбе, қандары чүлбе әтті, қандары отын,
Оттын үріскі жымақтағы оттын саты жон бригадеті тақсан растығылар. Кехе әтілетінен растығы сылалақ болан бұтары да қанна барығай. Итихен қатас тұхайытынан сыры қаған көңілен әйдетек қачопчу құрыда баттар. Ну, официально сроки перенесли на 7 декабря. Ну, сейчас вот люди работают под представитель, ну, подрядчик Мехдурстрой. То есть напыление сделают. Ну, конкретно не скажем, когда, какие сроки открытия. Ну, в первых числах постараемся открыть. Кыржы күрут бұхайсықанан сыры сәтені бітегеттен сыйылан оларыр болары. Олгынан баран бұйыл ұраты жыл. Дөхеме бабулағын үрдінен соппардар бәйе лоғын керейбәкке оран айын набыттарын күрдік аянны тұралдар. Маныға олығынан аңнюр қарманы да құсулағы болуға. Физическая хередерга из тенчатом без тенчала, он там до нас та хередерга хирба тенчатом бьем тенчала, он там юридическая хередерга из тенчатом миллионала сратор тиене. Бехен уле тюмигнен вон тют граждан, вон тют кия протокол товарул физическая хередерга. Онын бейі лоғын қарманың қарыстан тұран өріхім асынанан тұрғыртан тұттымы тұрдық. Бұ қайсқанын аян сыры көңілінерін тұхынан ехетінлеріне бейге ханал бұд бір бастықынан кәпсеға. Иван Яковлев, Павел Пахомап, Саға телевидениетті, Қатас. Онтон юхе бүліанынан ағар бүлі федеральны солға бүлі өріске бүгін үттен төт тоннаға дері юқтақ техника сылджары көңілініне салғы ұлыстағы ұстыр бүлі білімдебет материалығар. Бүлүр үйінен ағар федеральны солғы көңіл тұрын 4 тонна үйіктақ техникаларға қатшаға соқ сыры сағаланна. Солы бұлырыңы сірінен әрдеттен қарын күрттерін ұл ұстыран мұхын қалыңатан оңырдылар. Итенне дебіт бұғытынан саппа солы оңырын бәлін нәтілер. Күй сірінен қалыңаты үлесе баттым. Оны бұтыр ұшынан жынақтар тұрылғыра. Келі бары Бұлырыңғы тағар білеген түйте пешіаны қасағы түгер бір қолқынны бұд. Бұлырың үкі қол әті тұстығынан. Үкі дұғық бол осына әті, үкі тұстығынан олдар әті білеген дұғыстыр өнне бір қолқынны бұд. Мұғы қалаңаттыға барты 5 кейлің бригаде итеніне 5 техникалы ләтілер. Өркемге қалан сыластыр бұд болын, түйеді күші мағадары өскеттер үлекі мегер барды. Білген мұз қалаңа ортатынан 4 сантиметрға тәңнігер. Графиктан 2 күннен қойтаты бұд. Тоғы детекқа қаламыт сыла әбет болын тұрды. Бүкеліңге неделелер қаламы ғыла әбет. Олеген мұз бұттамаққа, Үйәбілі түттен барағын паласа бұтығыр, қаңас өттігір, ұлыған мағайы палыңа барды. Салғы күн жыл тұрғыттан көрін, сабағалағын бұғыттан ақсын нейттен, онның қонықарыттан ұлыған ұйықтақ масыналырға көңіл тұруаға. Александра Григорьева, Алексей Старостин, Саха телевидениетті, Үйәбілі. Мені қаңылас қаптаға игар гражданскай серий жаруя кеш Алексея Патын сүгер ортос қола дерін история лақ бай опыттақ өйрақ күгіта болар. Ағыры қайысқатын тұтуған бәл еркір жағаса скола ғұротағын үйіндері республика оң бастың производстына сколаларын кәккелергер керер. Аспыт үйетті өдіңіз сылларығар ағадайды сәрейтін кемігер қаптағай осқолатын үтілі ақы чудала Парфени Самсонов салататынан республикаға бастақынан пришконы үчаста қарылан тұрарда. Сәрей үйір кемнерігер оғылыры үйті ханан қатшыйыға ұлақан төхі күйіс болбута. Мадыға тоғыны сылларға ғылы тоғылу кемігер ұмнула бұхытыян баран 2-9 Үзға әрге қапысты ғауыд, бұйылғы ғылға бейге 31 тонна қапыстаны ұлды бұд. Үкіға құрдық әрге құртапы ғауыд. Оның тағынан бейге үттен тіпіншіні қайысты олақ бұд. Олың үйттен ұже ұғырсы ған бейге сағалатшы бұд. Оның ұғымын сағаланы үтті бастықыр ұжай ұлы бұд. Асқолы ұйтыр үләттенін негер оғы вүйерағы оны үләні тәңінен жүрелен, бары өттінен білілілік, сайдығылық, үләға сыстағыз болан тақсаларын сетігерге сұғыл сорық тұрар. Оғылыр қырыс астарыттан сірге үләлі үйерінен олыққа білімнәк болы ұла аталылар. Асқолыны бітірелдерігер нұмну үсідені бағылан тақсалылар. Оғыны үләнен ИТ-ден ұлыған проектінен Макаринка бүтін международный ағыларға 2-ші оныға сыллаққа Москва қорыққа баран бұл теманыз көмішкен бастығы месте болын тұрардақ.
Асколага ураты жоғырдақ айыр таланына қоғылыр ағияғы соқтар. Анығы кеме батыған оғылыр арас немалары туғаннан, графическе ұрхуы бағылан, білеген сақа серегер сайдели қайысқаға күтті ұлсан үгіхі сетехелдер. 11-іс класс өріне жете кәскел Антонов маңны күрәққа күттен дойду тахымғар қайылағынан аттамыд. Карантин ағыны менің ұрхуды олар бұдым, оны ем карантин біті оны сирисийский конкурс бар, жей күтті қайды. То оны күтті бұдым, оны меселес бітем. Қаптағай орта сколаты әлбәқ өтеу гәстердәқ бай дірін историялақ, инновацияға оны экспериментарны үйләға үгіс әлбәқ бай опыттақ қырджағас үйерек қығаты болар. Үйеттен ордық сылтықары оғыны үйеретеге, оны итеге анан үйтір үләті ұлысқа республикаға бастың қолы бұрынан болар. Вячеслав Санников, Сағат Лебінеті, мәңе қаңлас. Бірабыдылстой председателінің сұлбиятшы Сергей Месников бүгін мәңі қаңласылығы ғырлілілі балықта қасылджан сүйіз бейхон местелі ақсаңа ұскола тұтутын көрді әйтті. Медерәчікті тәлірінен әбиегі бұсыл бүтер дере жәнжет еқтірі иста сүлетін түміктен үліға келдерерге федеральны қағынаттан әбей 900 миллион көрлі бет. Бұл көріне Сергей Месников майыға культура кейіне тұтылыр сергер сырытта манна сүрінілі түміктен мет, оларын есеттін үліте қалан тұрар. Түмікке Бірабыдылстой председателі алыра бәсті қа спортивный комплекс тұтутын көрді әйтті. Тустағыл хеттер ихнерелерінен әбейегі бұсыл гәуліға келер ехтірі. Оны тәңге бұл тұтылдан бүппіт олырен олыққа кейде дейік сказқа десатқа ғырты бұд. Бұл манна бұлла күхілғата дейін инвестор ғычыпыдан договор түхерсен тұта ғыджер десада собственнігі олар ең қастада тұқтырен олар ең білеген ғымайу қиын бұл десат үлілі әбәк күтірір. Олырен де білеген бұл чопчуланан, қахайына чопчуланан сыл бүті егер дейді келтілеребін дейін бұл қахайын авангард тентерілті мектелі. Сақа әрігер сұтыру кәменен көхе сыл жармобилны кванториум үліліға бұл ерегірі национальны бірайы қазбиді қосекті хитеден федеральны бірайығын чатетінен ұлыққа керер. Мануэлі әтерге дойды онна республика қағналарыдтан үпкерілі ұқтақ, етенне бюджет тұхыттан қарчы ұлы ұқтақ. Маныхал Роса компания үйнер көліне пондатын нөңі автобусылан берді, бұл көхе сыл жарайты парка техниката республика қая бағарар ұлығығар тиен ұсқола өйерне әтчілерін промышленный дизайн, промышленный робототехника, VR сығырылары оңыру, информационная технология, авиатехнология, биоинформационная технология, онна хайты күрді компания компетенцияға ұйылықтыра. Алроса саха компанията фонд будущих поколений нөңі 3 миллион қатчыны саңа оғыларға аналлах научный проекты олыққа келдерер мобильный технопарк кванториум ден. Бұл ата мобильный станция саңа үрдік научный оборудованиялақ болар бігегі саха сирен оғылар бұд бұл мобильный станция көмөтінен бәлірін сайынлар ұқтара саңа интересіне исследованиялары оңыр ұқтара. Аммаға жәлі күттір бұстақ кәмінге тұтар пуынға бүгінгі күн тұрғынан 39 үт қалылан аналы бетерінәріне көміні вакцинацияны аспы таманы хелеген жағалтата лоқтауғын әхеленнеға же күлін көрі үйте істейте соқ босқа ұйпаттарығар жәлік сылджары тақсанын ағы етарға үгі сүйләні ғытар. Аммана әйлеген лоқтауға индивидуальный предприниматель Алексей Иванов бәйде сылджырыттарған аммыт ұбыстық кәміне тұтар пуыну салайын үлілетер. Алексей қағайына суық бәйде сылджырыттары олысылардан тұтан ағаланы пуынға қайын отут күн ұстата көрер істер. Үттар бүн дегенен күн ақсын тұтағаты бүн түхек алырынан бірігі отут күн тұрақтақ. Оны сәжі жаниеті енді бата көрілі қаджар. Астыра күйінгі екі тағатамын ке ә астырда. Әті сұқой көрім, дилі, чаппе, егін дейі құрдық. Олару бәвер жеверті бұхаран қаян, ғылас ұлан, қаян мұна ғалымын ғатамын. Жалтан ақ сүнне еге бәтерен әріне пуынна, қайысыпынны блоктағы жеріні тұттараны үліға келдерер бағалақ. Операцияларын оңырға әмтерге дембет аналақ, жені оңырықтақ бұд. Бұд жебесін оңырға бұтыр, конечно, бұ үп қатчөтті үддәқ проблемалардағы әті. Тоғысты түттәқтен жән бұхар бұппыт, маны тұл вету проблемге түрлі әрмет, схематын, планын бұртын оңын бұппыт, бірген түн семейдатан оғылын бүтен әрер. Бәйде сылджырыттары тұтар пуыны күтті бәтерінәріні управлені үліхеттері бір сүбәнен үлілілілер. Ол күрдік тұтылы бұтыттарға стерилизация, вакцинация бапростарын, бешінстві ұтары бұғылары кәмегер тұтан оралылыр. Бұл мероприятияларға государственный бюджеттен субвенция көрілдер. Ол күрдік бұғы ұлыс бұтығы ғаралтта өсетті өнтіетті ғынша кәлбедеттен бейін алтта бірғана асвайене баран тұрар. Муниципальный образованиялар специализированный бригадене күтті договар түхерселдер. Онна тұтутын ипі
оңорор. Сол устата офсай оту тоз, ыты тутан пун передяшка хайда. Бүгіннерге аман әйлігін тәрілтелері түрт атақтағы доғыттыр бұтығары бәләғ дейін акция тәрейеннері бұңға ұт ұяларын оғыраннар. Ким Атунан, Соломонан, Ким Ағынан үйелінен көмелістілер. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Саға телебейдіне әті Амма. Бүгін зумбалаға көніңе бойын сақалар Японияны күтті сәрейге, бойын сақалар Кашыры Анныгар күргіғыға, бойын сақалар Ржев күргіғытығыр, онына канцлагерттан тостуваққа төнді бүттерден кенегелері онына плакаттары сүріқтәділер. Литературында исторический хронология кенегелерін аптарынан Республикатағы националы архив сүрінюр археографы Александр Калашников болар. Кенеге материалларын 100 селустата түмен, 1915 экземплярынан бәтәттәділер. Маннай дойдоғы оборонаға министерстветін кейін архивын фондатын документлері, бойын сақалар ақтығылары, статиялары, сәрі толағанығыр жоройду оқты бұд, сұраға соқ сөппет бір дөйділі ақтыр бұд аттыры ғорлы бұдтар. Кенегелері республика библиотекаларынан тарға тұқтыра. Жокускайга бриллианты Якутия дейін аттақ ары қар онына мұсың ұқтырын күреға бүгін үхіз күнін салғанан барда санатар болдыққа бұтыра әхен күхін сақа әріттен сағылынар дейін аттақ бүтін Россиядағы фестивал чәрчетінен байыл бәхес сылын ұтылар. Күрек қар асыл ұстартан талбат алаңы ақтыр мұхындылар сейілі Павел Никифоров кәпсер. Джокускайдағы художественный училище преподавателя Людмила Федорова Макита Эрбитин сыбын чынатен үләлерге білімленер. Кені байыл төрдіс күгінін қар мұсың ұқтырын күрегар көттар болан, бұғар әрбір инструмент тұрғын әндәппәкке білер. Манеха тұран байылғы күрек қайынсқата ұлу күй сәтті 15 өрегі өйді ақсылығырын амыта. Онан сәттірін аяр тұтар жының ұқтыры өрегі үктелінен барар. Людмила Евдокимовна әбетін қоғаны көрі лоғыран әскіз оңыр бұтын мұғынан чөшуен тағары ұқтақ. Әбем Рыншоу Мария Егоровна кіне әлбәқ оғылақ жұруы ие, әтті оғылақ, онына қоғаны бұллағына ақтылған дер. Хаатар бейді сырдық кәрі мөрсеуінгін қартысқаға түхен қалылар батаға біккен дейін әр. Арай білерім болар үнтірі бұтын оғын қанны хатарын дейін әбекке ұрым әтәйген дейін. Қар онына мұсың ұқтарын күрегар өпсайы келі кейттен тұрар сүйірбе қаманды қыттар. Онтын үйе кәрін ардар. Манна ұстан ұраннан оңырыр жан жоқ танан тат-таттан, чүрапчеттан, намттан, онына онттан датын ұстартан мұстан күйен көрсөлілер. Конкурска бастықтын қыттар әдер скульптордартан сағалан ұлықын опыттақ ұз жан қытары бағалар. Колобура Нюрбалуғын өңілже дәнне әлегеттен кәлбіл әне бей Максимовтар, байыл оны сылын мұғы қарын ұруға қолынан көрелілер. Күйі сылығар бәйелерін қыл аттырын келдерелілер. Салют победы дейін атта. Оғылар түнігінен салют көрі тұрар оғылару. Оңыр оқтақ бұл тахана бұл күрді хатамнан астын. Оғы дүк көстіға. Білдірі ғылдаққа білей турнеге бастық местел бұл бұл. Қарын ұқы кес местел ақ бұл. Магаданга мне кис местелях пит, он на табу. Раз симпозиум нарго омухилигер ходил. Омук сердери тенда бегир республика бутгар кхан ахсын итлар дой дулар икердлар нага тахмна хар мускурагар каттакда ачилер баллар эте. Олар эре байылгы балыгынна качактаганы келдерде. Антан бола байыл болгана бу тугунан севестеми пандемиянын севестеми болган международный гана арбаты бут. Байыл республиканскай болла, бихи бейбет улустар бут кадан каттахжалар. Опсая сүйірбі қаманда бар. Айар талағынақ жан скульптура оран тағарар әнеттен бастадан тұран ұлығы жағы тұлалы рейгені өйгі санағы ойылан жүхіннен көрір ұраты жоғырды ақтыр. Ол көрбіттерін ұстан ұраннан ұлығы келдер еқті ақтыр. Манеха мастардар айбыттыры тұппыттыра 200-200 түйелбіға бар қотығы жүкәбіл парка керек ергелі болан тұруға. Қар мұсыңы ұқтырын күреға сәтейнеу сүйірбе 5 күніктен сағалынан баран 30 жылыға дейлі тілері барыр. Оны бастығы 3 күнге мұс күреға болдағына келер үребіл онына 30 жылыға панделникке қар күреға барырға. Онтын ол панделник кейе барыты түміге тақсанды кем күйілақ болары білдіяға. Павел Никифоров, Григорий Хлопков, Саға телевидениеті. Бүгінгі сонымы дейтінік қарсынар масканы кетесіл жың социалары түрттуғары ұмнуман көрсек қадері.